Kadosh Baruch Hu, Baruch Hu Nile Shalom, Malachei Shalom, Malachei Elyon, V'melech Malachei HaMelachim, HaKadosh Baruch Tzedechem L'Shalom, Malachei Shalom, Malachei Elyon, V'melech Malachei HaMelachim, HaKadosh Baruch Hu, HaKadosh Baruch Hu. We'll now be continuing on page 16 with Shirul Adonai Shir Chadash, sing a new song unto God, and this is a setting by the composer Julius Silver, and it's partially in Hebrew, partially in English. So please join me, page 16. Shiru l'Adonai kol haaretz, Shiru l'Adonai shir chadash. Sing unto God, O the earth, a new song I will sing unto God, a new song. Sing unto God, and we'll all sing along all the earth, a new song unto God. Shiru l'Adonai kol haaretz, Shiru l'Adonai shir chadash. I will sing unto God a new song. I will sing unto God a new song. I will sing unto God a new song. What's interesting about that melody is that it actually stays in the nusach of Kabbalat Shabbat. And the nusach of Kabbalat Shabbat has a certain kind of style to it, and this melody, while it sounds like sort of a regular major melody, it sticks to the same, the correct nusach. Now let's continue on page 17 at the bottom of the page with Or Zarua. May light shine upon the righteous, and may there be happiness for those of a good heart. Please join me. Or Zarua Allah Tzadik, U'laish Relev Simcha. Or Zarua Allah Tzadik, U'laish Relev Simcha. Simcha Tzadikim b'Adonai, Ve'odu lezecher kodesho. Simcha Tzadikim b'Adonai, Ve'odu lezecher kodesho. Or Zarua Allah Tzadik, U'laish Relev Simcha. We're now going to continue on the bottom of page 19 with Craig Taubman's Roman move.
Romemu is all about us extolling the greatness and the great power of God. Please join me in Craig Tausman's melody. Romemu Adonai Eloheinu v'ishtakavu le'ar kodsho. Romemu Adonai Eloheinu v'ishtakavu le'ar kodsho. Ki kadosh Adonai Eloheinu romemu. Ki kadosh Adonai Eloheinu romemu. Romemu Adonai Eloheinu v'ishtakavu le'ar kodsho. Romemu Adonai Eloheinu v'ishtakavu le'ar kodsho. Ki kadosh Adonai Eloheinu romemu. Ki kadosh Adonai Eloheinu romemu. Romemu Adonai Eloheinu v'ishtakavu le'ar kodsho. Romemu Adonai Eloheinu v'ishtakavu le'ar kodsho. Ki kadosh Adonai Eloheinu romemu. Ki kadosh Adonai Eloheinu romemu. Romemu Adonai Eloheinu v'ishtakavu le'ar kodsho. Romemu Adonai Eloheinu v'ishtakavu le'ar kodsho. We'll now be continuing with Mizmor David on page 20. And this is an interesting psalm now these days as we're having these kind of flash flood warnings and storms. This psalm speaks about God's power being so great that it splinters the cedars of Lebanon. Cedars of Lebanon were considered the strongest kind of wood. God splinters rocks, roars with might, thunders over rushing waters. So the psalm is all about the great natural power of Adonai. Please join me, page 20, Mizmor David. Mizmor David, Havul Adonai b'nei Elim, Havul Adonai, Kavod Evaos, ay, Havul Adonai, Kevod Shemo, Ishtachavu Adonai b'Harat Kodesh, Kol Adonai al hamayim, El HaKavod Hirim, Adonai al hamayim, Havul Adonai bim, Kol Adonai baruch, ay, Kol Adonai be'adar, Kol Adonai shover arazim, ay shaber Adonai et arazei halebanon, ay arkidev kemo egel, ufei chalom, lo merkavot, Adonai lamabul yashav, vayeshev Adonai melech leolam, ay, Adonai ol yamo yiten, Adonai yevarek et amo, ba'ashalom, Adonai yevarek et amo, ba'ashalom. We'll now be continuing with Lecha Dodi
on pages 21 to 22. But before we start with L'chadodi, let's just for a second close our eyes. Close our eyes. Take a deep breath in and out. Imagine that you're sitting in the mountains in Sfat, and you feel the breeze, the mountain breeze upon your face. Take a deep breath in again and out. And around you there are people that you love, people with whom you are sharing the beginning of Shabbat. And in front of you, the sun is setting behind the mountains. And you see a yellow glow just peeking over the mountains. And you take a deep breath in and out. You are sitting in Sfat, the city of the Kabbalists who created Kabbalat Shabbat, who wrote L'chadodi. And take a deep breath in one more time and out. And join me on page 21 for L'chadodi. L'chadodi l'ikradekala pene Shabbat nekabela L'chadodi l'ikradekala pene Shabbat nekabela Shamor v'zakor v'dibur echad ishmiyanu el miuchad Adonai echad u'shemo echad shemu tiferet Belitfila L'chadodi l'ikradekala pene Shabbat nekabela L'chadodi l'ikradekala pene Shabbat nekabela L'ikradek Shabbat lechovenecha Timekor Ameracha merosh mikedem Mechesucha sof מעשה במחשבה תחילה l'chadodi l'ikradekala pene Shabbat nekabela l'chadodi l'ikradekala pene Shabbat nekabela התעוררי כי האורך קומי אורי שיר דברי כבוד אדוני עלייך נגלה l'chadodi l'ikradekala pene Shabbat nekabela Please write l'chadodi l'ikradekala pene Shabbat nekabela Boi ושלום עטרת בעלה גם בשמחה ובצולה תוך אמונה עם סגולה בואי כלה l'chadodi l'ikradekala pene Shabbat nekabela l'chadodi l'ikradekala pene Shabbat nekabela. You may be seated. We'll now be continuing to the end of the Kabbalat Shabbat service, and this is going to be Psalm 92 on page 23. Psalm 92 is a psalm specifically designated to the day of Shabbat, and the beginning of the psalm says Mizmor Shir Liyom HaShabbat, a song for the day of Shabbat. And this psalm talks about Shabbat as being a perfect day, a utopian day, in which the righteous flourish like a palm tree, and those who are evil, those who wish bad upon others, they don't flourish. And this psalm also talks about the music of the lute and the melody of the harp, which was used likely in the great temple to accompany this psalm. So please join me, Psalm 23 on page
Psalm 92 on page 23. מזמור השיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני. מזמור השיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני. ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון. להגיד בבוקר חסדך ומתך בלילות. צדיק כתמר יפרח, כארז בלבנון ישגה. שתולים בבית אדוני, בחצרות אלוהינו יפריחו. הודיענו דשנים רעננים יהיו, להגיד כי ישר אדוני צורי ולא עוולה טובה. We're now going to continue on page 24 with the mourner's Kaddish. Those of us who are in mourning or observing a yard site, please rise as you're able. And before I just want to ask those who are reciting the Kaddish to, if you can say who you are reciting it for. Just go ahead. Few names of people for you reciting. My mother, Lois Bachman. My mother, Soma Hoffman. My mother, Ruth Alexander. My father, Sarah Morrisberger. Please join me in the Kaddish. Yit Kadal. Yikada. Meira. Divra Kirte. Bagala, Ubizman, Kari, Bimru, Amen. Yehi Hey, Rabba, Rabba Mevarach, Lam, Yisbara, Yishkabah, Yivama, Yisrael, Yisrael, Yitala, Shemay Kudisha, Riyachu, Le'ela, Yechasah, Bishirasa, Yisachasah, Yechamasa, Amiram, Biram, Biama, Bimru, Amen. Amen. Yehei, Shema, Abba, Min, Shemaya, V'chayim, Leinu, V'akol Yisrael, Imru, Amen. Osei, Shalom, Mama, Booyah, say Shalom, Aleinu, Avkol Yisrael, Imru, Amen. Amen. Before we continue to the Marif service, I'd like to do a Mishaberach Lecholim, and specifically I'm going to do a very beautiful melody by Lisa Levi. Before we go into the Mishaberach, I just want to ask everyone to say the names of someone for whom they want to wish healing. I would just say all the families in Florida right now. Yes, definitely.
Does anyone else have anyone they want to say Mishaberach for? No? Okay, so we'll continue with the Mishaberach. Thank you, Marge. And please join me in singing along to the Mishaberach. Mishaberach Avoteinu, Avraham, Yitzchak, v'Yaakov. Mishaberach Imoteinu, Sarah, Rivka, Leah, v'Rachel. May the one who blessed our fathers, may the one who blessed our mothers, hear our prayer, hear our prayer, hear our prayer, hear our prayer, and bless us as well. Bless us with the power of your healing. Bless us with the power of your hope. May the pain and loneliness we're feeling be diminished by the power of your love. Mishaberach Avoteinu, Avraham, Yitzchak, v'Yaakov. Mishaberach Imoteinu, Sarah, Rivka, Leah, v'Rachel. May the one who blessed our mothers, may the one who blessed our fathers, hear our prayer, hear our prayer, hear our prayer, hear our prayer, and bless us as well. We'll now be continuing with the formal Ma'arif service, the official beginning of our service, and that is going to be on page 28. And please rise as you are able for the Baruch Hu. Baruch Hu et Adonai Hamorach. Baruch Adonai Vorach Leolam Vaed. You may be seated. Baruch Adonai Melech Haolam. Ma'avir yom v'layla, u'mavadil ben yom v'layla, Adonai tzvaot shemo, Elchai v'kayam, Tamid yimloch aleinu le'olam va'ed. Baruch atah Adonai, Hamali v'aravim. Let's continue on page 20 with Ahavat Olam. Ahavat Olam, Bet Yisrael, ונשמח בדברי תורתך ומצוותיך לעולם ועד כי הם חיינו ויורג ימינו ובהם נגד יומם ולילה ואהבתך לתסיר
Shema Yisrael, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. Baruch Shem Kevod Malchuto Leolam Va'ed. V'yahaveta et Adonai Elohecha b'chol levavcha ובכל נפשך ובכל מאודיך והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך ושיננתם לבביך ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך וקשרתם להיות על ידיך והיו להיות אבות בין עיניך וכתבך על מזוזות ביתך ובשעריך. Continue silently. והיה אם שמעות ישמע מצוותיי. יש מצוותך? שמתם על דברייך. וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך למען ירבו ימיך. לאבותיכם לתת להם כימי השמיים על הארץ. ויאמר אדוני אל משה לאמור דבר אל בני ישראל ואמרת להם ויעשו להם ציצית על כנפי בגדיהם לדודם ונתנו על ציצית נותניו כתלתלת והיה לכם לציצית וריתם אותו וזכרתם את כל מצוות אדוני ועשיתם אותם ולא תעשו אחרי עליכם ואחרי עיניכם אשר אתם זונים אחריכם למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותיי והייתם קדושים לכם אני אדוני אלוהיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים להיות להם אלוהים אני אדוני אלוהיכם אדוני אלוהיכם. We'll continue now on page 32 at the top of the page. אמת ואמונה כל זאת וקיים עלינו כי הוא נלו. אין מספר המשנה. ומלכותו ברצון קיבלו עליכם משה ובני ישראל לכנו שירה בשמחה רבה ויאמרו כולם
לפני יעקב גאלו מיד חזק ממנו, ברוך אתה אדוני גאל ישראל. Please join me on page 33 for Hashkivenu. Hashkivenu, in which we ask God to allow us, as we're approaching the evening and approaching the time in which we'll be going to sleep and entering a very vulnerable state, to keep from us all evil, all sickness, all pestilence, sorrow, and enemies, to keep them away from us while we are in the state of vulnerability. And we ask that God shelter us in a canopy of peace, a Sukkot Shlomecha. Hashkivenu, page 33. השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום ועמידנו מלכנו לחיים. השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום ועמידנו מלכנו לחיים. השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום ועמידנו ושמור צאתנו ובואנו לחיים ולשלום מעתה ועד עולם. השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום ועמידנו מלכנו לחיים. השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום ועמידנו מלכנו לחיים. השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום ועמידנו מלכנו לחיים. השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום ועמידנו מלכנו ושמור צאתנו לחיים ולשלום מעתה ועד עולם. ופרוס לנו שכל שלומך, ברוך אתה אדוני הפורס סוכת שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ועל ירושלים. Let's turn the page now to Vishamru, in which we will be reminding ourselves of our commandment from God to observe the Shabbat as a day of rest, a day in which we don't do any work, a day in which we relax, a day in which we take a day off from all of our duties and all the things that we do on a daily, mundane basis. Join me, please, in Vishamru. ושמרו בני ישראל את השבת לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. ביני ובין בני ישראל ששת ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ, וביום השביעי שבת וינפש, וביום השביעי שבת
Now as we come to the core part of our prayer, the Amidah, we will rise as you are able. And please join me first in the Chatzi Kaddish, and after that you can do the silent Amidah from pages 35b onward. יתקדל ויתקדש שמי רבה בעלמא דברה קירותי וימליך מלכותי בחייכון וביומכון ובחיי דכל בית ישראל בגלה ובזמן קריב ויאמרו אמן. יש מרבה מבורך לעולם ולעלמי עמיה יתברך יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי לקודשה בריחו לילה מן כל ברכתה ושירתה תושבקתה ונחמתה דמירן ביעלמה ויאמרו אמן. עושה שלום עם הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ויאמרו אמן. עושה שלום עם רומיו הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ויאמרו אמן.
We're going to continue now with the Kaddish Shalem on page 48. Please rise as you are able. יתקדש ויתקדש שמי רבה בעלמא דברה קירתי ולמלכותי בחייכון ומכון ובחיי לכל בית ישראל בגלה וזכרי ואמרו אמן יש מרבה מבורך ויעולם עולם והמיה יתברך וישתבח ותפאר ותרומם ותנשא ותהדר ותעלה ותעלה לשם קודשה בריחו לאל מכל ברכתה ושירתה תושבחתה ונקמתה דמירם בלמה אמרו אמן תתקבל צדקון ובאותכון דכל ישראל קודם ובהון וישמע אמרו אמן יהי שלום רב משמיים וחיים עלינו ועל כל ישראל אמרו אמן עושה שלום מרומיו הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל Amen. If you have a Kiddush cup, please join me in the Kiddush, page 49. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam borei pari hagafen. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher kitshah mitzvotav v'ratzavanu v'shabbat kodesho באהבה וברצון הנחילנו זיכרו למעשה בראשית כי הוא יום תחילה למקרא קודש זכר ליציאת מצרים כי בנו בחרת ויודענו קידשת מכל העמים ושבת קודשך יבואו ברצון הנחלתנו ברוך אתה אדוני מקדש השבת אמן לחיים. And please stay standing as we continue now to the Aleinu on page 51. עלינו לשבח לאדון הכל, לתת גדולה ליוצר בראשית, שלא עשנו כגויי הארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגורלנו ככל המונם. ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. ככתוב בתורתו ידעת היום משפט על כן נקלחנני מלכותך תימוך ככתוב בתורתך אדוני מלך לעולם ועד ונאמר והיה אדוני למלך על כל הארץ ביום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו אחד. You may be seated. So just some announcements before we conclude our service. This weekend we have July 4th, and so our services are on Zoom, but hopefully this is the last Shabbat with Zoom services. And tomorrow morning we have Shabbat morning services at 10 a.m. also on Zoom. And Havdalah tomorrow will be at 9:05 p.m. Otherwise, this week there's a few events going on. On Wednesday evening, 7:30, the Kihila, Cantors, and I were doing a concert of American Jewish music in honor of July 4th, Independence Day. We're doing specifically
music by American Jewish composers. So that's going to be Wednesday evening at 7:30, and that will be at the Mandel campus. And it's also, there's going to be a link sent out if you just want to watch it online, live streamed. Otherwise, there are our regular events: Morning Minyan, the Jewish Mindful Meditation, and also on Thursday, I'm having the class davening workshop at 3 p.m. That's in person, and also you can join by Zoom. A few of you from here joined it this week. That's Thursday at 3 p.m. Otherwise, we've all entered summer mode, so I hope everyone is having a great start to the summer. It's getting a little less hot, but we don't know how long that will last. Otherwise, does anyone have any announcements they want to add? No? Okay. So we'll conclude. Let's continue first with Mourner's Kaddish on page 52. Those of us who are mourning or observing a yard site, you may rise. Yit kadal v'yit kadash shmei rabba bi'alma divera kirute bi'amlich machute v'chayekon v'yomechon kol beit Yisrael kol beit Yisrael ba'agala uvizman Amen. Amen. Yehi Shmei Rabba Mevorach Mevorach Leolam Ulamei Amaya Amaya Yitbarach v'yishtabach V'yitpoar V'yitraman V'yitnaseh V'yitadar V'yitaleh V'yitalal Shmei Dekudisha Brihu Le'ela Nikol Birchata Tishbechata Benechamata Dami Ruran Bima Bimru Amen Yehi Shlama Rabba Min Shemai Shlama Rabba Min Shemai V'chayim Aleinu V'yakol Yisrael V'imru Yisrael V'imru Amen. Oseh Shalom B'marav Hu Ya'aseh Shalom Aleinu V'yakol Yisrael V'imru Amen. Amen. For those of you who are standing, don't be seated just yet. We're going to do a very special Adon Olam to the melody of Star Spangled Banner. Oh. So please join me, and if you'd like to rise, you could also rise for the anthem. Adon Olam Asher Malach B'terem Kol Yetzira Nivra Li'nasa V'kefzo Kol Azai Melech Shemo Nikra V'yacharei Kichlot HaKol Levado Yimloch Nora V'hu Haya V'hu Hoveh V'hu Yeh B'tifara V'hu Echad V'sheni Le'amshilo Le'achbira B'lireshit B'liachlit V'lo ha'oz V'ha'misra V'hu Eli V'cha'egoli V'tzur kevli B'tzara V'hu Lisi Umanos li Menat kosi B'yom ekra B'yado Avkidruchi B'eit Ishan V'ya'ira V'imruhi Geviate Adonai li Ve'lo'era. Shabbat Shalom, everyone, and happy 4th of July. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. Shalom.
Shabbat Shalom. Wishing everyone a wonderful evening. Thank you for joining services today. Shabbat Shalom. Great to see everyone. Yasha Kawak, great job. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. That was a Welcome. very, Shabbat Shalom. right before that